ومنها, гьединанго доб шаригӀаталъулъ цинги биххи ккеялъе, хиси ккеялъе ругел асбабасан кколила الأغراض الفاسدة, фасадал целал, الحاملة, инсан вачулев, على التأويل الباطل, батӀулаб таъвилалде. Мисалалъе босани, гьасда абулеб буго: «Ле, дуца цо цинги гьаб жуялъе нух балагье». Байбихьана Къуръан таъвил гьабизе доб нухалъе, хӀадис доб нухалъе, гьалъие бищун кӀудияб мисал буго нижеда тарихалъ бихьараб, тӀоцебе дин биччавдаса Дагъистаналда исламский партияби рахъана. Щибха ккараб? Жиб-жиб партиялъ бачулеб хӀужжа букӀана Къуръаналъул аят, Къуръаналъул аят, цого сураялда бугеб кӀиго аят, цо «ألا إن حزب الله هم المفلحون» абураб, Аллагьасул хӀизбу къукъа гьеб бугила хвасарлъарал абун, гъобго бакӀалда бугеб. «ألا إن حزب الشيطان», нуж кантӀела шайтӀадул къукъа, «هم الخاسرون» абураб гӀадамасда лъалароан. Цонигияс хал гьабизе бегьиларищ, ле, дун щиб къукъаялда гьоркьов вугев абун, байбихьана жив-живас жинда-жинда тӀаде цӀазе, вегарас адиял гӀадинан гъоб аят жинди-жинди шагьват-лаззат хал гьабун. Дол партиябиги рилана, дол партияби гӀуцӀарал чиги рилана, ще авалго долъул, цинги такъваялда гьечӀолъиялъ нилъги хутӀана доб партияги тӀагӀун бакъалда, велда релълъарал рукӀула цоги-цогидалги. Къварана цо жо, балагье, хъирщана, вализабазул рагӀи хъирщана. Ле, гьаб жоялъе данде ккараб жо гьечӀодай, гьанже заманги хисун буго, гӀадамалги цинги цо дагьалха рекъе-решезабизе кколеб буго гъоздехун шаригӀат, гӀадамазда шаригӀат гуро буцизе ккола, гӀадамал шаригӀаталда руцизе ккола, шаригӀат гӀадамазда нахъ гуро битлъинабизе ккола, гӀадамал шаригӀаталда нахъ ритлъинаризе ккола. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гъоб дин хисиялдеги, дол умматал рачанила биххиялдеги, цинги жодор хасал батӀулал ццелал, жал рачарал таъвил жодоца мекъи гьабиялъе. كطلب مرضاة الملوك, ханзабазул разилъи тӀалаб гьабиялде, жакъа гьечӀогойищ бугеб? Я, вац, гьаб жо бегьуларо. Берцинаб куцалъ, щай, вац, гьаб жо гьабулеб? Нилъеца мулуказда жо киб абулеб, жакъа кӀиго чияс аскӀов вуго цоцазда абулареб махалъ? Жакъасеб къуялъ машгиталде жанире щведал чан рихьулел нилъеда мункаратал? Жакъа къуялъ машгиталде жанив вуго лъабго, ункъо, щуго чияс цоцаздаги абулареб махалъ, цевего имамасги цӀехолареб махалъ, я жамагӀат, гьаб дица как кин бари бадулев, гьаб жо гӀедегӀунищ, гӀедегӀичӀогойищ, нуж рази ругилищин абун, гъос азул разилъиги хал гьабизе кколеб, ще нахъ ругезул разилъиги гьечӀого, имамлъи гьабурав чиясул как тӀадего бахуларилан хӀадис бугелъидал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, азиеги ургъел гьечӀеб кинахун гъобаниги рачӀана анайилан аби гуруго, азиеги гьечӀеб ургъел, цинги кинахун баниги, нилъеца мулуказда الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر киб абулеб? Хасго гъоб мулуказ нилъ кьун-кьун хинкӀги хьихьарал катал гӀадин ругел заманиялъ. كطلب مرضاة الملوك في اتباع الهوى، في اتباعهم الهوى, гъол гьаваялда нахърилълъиналъулъ. لقوله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялъе гӀолойила: إن الذين يكتمون ما أنزل الله, хӀакълъунго гьел гӀадамалила, жодоца бахчулеб, Аллагьас аварагасухъе рещтӀараб жо, ай Муса гӀалайгьиссаламасухъе, من الكتاب, ай Тавраталдасан, нилъер аварагасул сифаталдасан, инкарги жодоца кколел нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сифатазе. ويشترون به ثمنا قليلا, жодоцайила гьелъухъ гӀарацги бусулеб данде, неца бицичӀо тела Тавраталда бугеб, нижее гьечӀищ дамакъаб кьезе жуин абун, أولئك ما يأكلون في بطونهم, гьел чижал ругелгуйила жодоца кколел, жодор чехьалда жаниб في بطونهم إلا النار, цӀа гуруго, цӀа кколел чи ругила гьелин абун. Ай гьез квараб жо, гьез бусараб жо, цӀадуде гьел руссизарулел рукӀиналъ абуна цӀа кколел чи ругин абун. РухӀу баяналда хъвадулеб щибилан хъвадулеб бугеб. РухӀу баяналда хъвадулелдасан ккола. Муса гӀалайгьиссаламасул заманиялъ ругел гӀадамазул лъаб рещтӀаниги, нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманиялъ ругезеги гьаб хӀакълъулила. Ще, жакъасеб къуялъ чанги цӀаларал чи рукӀиналъе гӀолойила, цо хасал ресалда ругел гӀадамаздасан щулеб нафакъаялъе гӀоло жал лъугьулел, цинги жодоца ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабуларелъун. Нилъеда гьеб жакъа бакъ гӀадин бихьулеб бу ва нилъедаги ккун къиямасеб къуялъ Аллагьас нахги бахун, Кавсаралъул лъинги гьекъезабун, машаллагь, нуж дир тӀаса рищарал лагъзал руго абун нилъ алжанаялъ ритӀулеб киниги. Киб бугеб нилъеца гьабулеб ал-амру бил магӀруф? Гьелъ лъугьана жакъасеб къуялъ нилъ къартӀ гьечӀелъун. КъартӀ гьечӀолъи нилъеда бихьула русабалъ хъатхӀансе бугавуллъи вищулеб махалъ, бугавул вищулеб махалъ, динияб цинги къукъа жамагӀатазул гьечӀеб къартӀалъулги, динияб жамагӀатазул гьечӀеб къуватги бихьун. Къуват букӀула гъозул мама абун кисай цӀун гӀарац бугунани, дов цуясдасаги цӀикӀкӀараб гӀарцул къуват. Нилъе гӀарцул къуват гуро къварагӀмуги, нилъе къварагӀму диналъул къуват, диналъул гьайбат, диналъул сурат, диналъул берцинлъи, досухъги гӀарац бу, дихъги гӀарац буго абун гӀарцул къуватал гуро рагъизе ругел, ва гьелдасан лъала нилъ ругеб даражаги, нилъ ругеб бакӀги. Ва нилъедаги кӀучун буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалев ЮшагӀ бни Нун, гӀалайгьиссалам, ЮшагӀ гӀалайгьиссаламасул къавм Аллагьас гьалаг гьабизе малаик витӀидал гъов вачӀанила нахъвуссун, бетӀанлагьила 100 000 чи вукӀанила гьалаг гьавулев. Гъозул 40 000 чи вугила гъозул, цинги какал ралел, кӀалал ккулел, гӀибадаталда чӀарав. 60 000 чи квешав гъозул вугониги, 40 000 чи лъикӀав, гьал лъикӀал щейила гьалаг гьарулел абун. Аллагьас абунила гъол лъикӀал гъол квешаздехун ццин бахъуларел ругила. Гъол лъикӀал гъол квешалгун квана гьекъулел ругила. Релъа-руххарал ругила гьелъ, гъолги кӀиялго цадахъ кӀутӀейила, цадахъ гьалаг гьарейин абун, жакъа нилъехъ балагьараб заманиялъ нилъер диналъе гӀоло ццин бахъулев чи чан ватулев? Гъосул хур ккун батани мадугьаласул гӀакдаца. Машаллагь, гъо мадугьаласда тӀаде кӀанцӀизейин хӀадурав чанги ухучбар гӀадин ханжарги бахъун. Амма жиндир рукъу вугев васасул как гӀуждаса бахъаниги, гъо васас кӀал кквечӀониги, гъо васас какилъ тасамухӀлъи абуниги, гъо васас цинги как лъазабичӀониги, букӀине кколеб куцалъ, гъо васас цинги аварагасде салат битӀичӀониги, динияб рахъал гьабун нилъеда квеш бихьулев чи чан ратулел? Ратила, амма ругодай гьечӀодайилан ккараб куцалъ. ГӀемерисеб нилъеда бихьула уц хвани гьан, гьуку бекани цӀул, ва гьелда релълъун Аллагьас нилъги тун вукӀи жакъасеб къуялъ. Гьеб цо. КӀиабилебги нилъеца гъуркьараб дарсида бицун ун букӀана гӀащтӀидал мисал. Нилъеца церехун гьел рицун аниги, дибирасе цо чияс гӀащтӀи кьунила, дибирин жиндаги фуланасдаги гьоркьоб битӀараб хӀукму къутӀейин абун. Дос щиб абураб? КъутӀун гьечӀо муцӀиндал гъов чияс цинги хӀакъалъул бетӀергьанас, цинги ав мугу ягъарин имам ще къутӀичӀебин абун. Гъос ав мугу дов цуяс гӀака кьунинха, досул доб гӀака дур гӀущтӀур кьидадиги битлъанин, доб чурук гьабунин абун. Жакъасеб къуялъ хӀакъикъаталда шаргӀияб хӀукму абизе кканани, гӀалимчи вукӀине ккола узденав. Узденлъи, узденлъи щиб жо кколеб? Узденлъи ккола жив гӀадамазе хӀажатавлъун гьечӀолъи. ХӀарамлъиялда гьоркьов вугониги гъосда ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар абизе кӀоларуще. ХӀарамаб хӀарамаб кколевги букӀун кин гъос ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабилеб, алъул гӀаксалда бугеб. Цогидаз кваназавулев вугониги, махӀцарабщинаб агьлуялъ гъосда гъоб абизе кӀоларуще, довгун контакт хъван вугев чияс гъоб кинха абилеб, дун дур лагъ вугин абун. Гьелъ абуна нижеда хъвартихьунев вукӀарав мунагьал чурав МухӀаммадица, тӀехьалъул мусаннифас, гъазда нушица къайи неца хъвартихьунебе рехидал, нуецайиле дир вас УАЗикалда, нуецайиле дир вас гъов чиясе данде жо гьабейила, гьабичӀого тугейила, нилъ цӀаларал абулел чи, цӀалулел абулел чи чияде гъуркье ккун вукӀизе рекъоларила, гьелъ нилъ нахъ чӀвалила ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабиялдасан. Гьелъ а дагӀи вукӀизе ккола жиндир мугъ тӀадагьавлъун. ДагӀи вукӀине ккола свободный эркенавлъун, дагӀи вукӀине ккола халкъиса мали ахӀулев чи Аллагьас жиндие кьуралда гӀей гьабун чӀулевлъун, дагӀи вукӀине ккола жинца жиндир хъизан-агьлу гӀемер гьабуларевлъун, гъов хъизан-агьлу тӀубалагуя гъоз вуссизавула гъов дувехун, яги дол олигархаз кьун-кьун жуги доз вуссизавула диналдаса, живги лъугьула цинги цо къуя жинца дин бичун дуниял жинца бусаравлъун, кинабго жинца хвезабуравлъун. Ва хадубги нижее гьес насихӀат гьабуна, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бугила гӀагарлъиялде адегицин гӀемер хьвадуген, гъозда мун гъозде зависимый хӀажатавлъунин кколин, жодода гъуркь вугевин мунин абун, кӀванагӀан мун вукӀайла дуца дурго къар цӀунулевлъун абун. Гьеб ХӀасан устарас къуддиса сирругьу жиндир вас МухӀаммад ГӀарифихъеги хъвадулеб, мутагӀиллъун вугеб маха жинца гӀарац бусун бугин рагӀидал ас дос кьураб, живила гьелда рази гьечӀин абун гьесда бадичӀвал гьарун хъвалеб халатаб кагъат буго, кинавниги гӀалимасги цӀализе кколеб, кинавниги мутагӀалимасги цӀализе кколеб ва кагътида хъварал рагӀаби ру нижее цӀакъ букьарал. «Уриду ан акуна тайсан», жиндие бокьун бугила жив дегӀен гӀадин вукӀизе шаргӀияб хӀукму битӀун битлъинабиялъулъ, «ва ла уриду ан акуна калгӀанз», жиндие жив цӀе гӀадин вукӀизе бокьун гьечӀин абун. Нилъеда лъазе ккола цӀаназ шаригӀат эхетуларевлъи, шаригӀат бугевлъи бихьиназ эхетараб жо бихьинал къварагӀулелъи гъолъе, дуниялалъул берцинлъиялде хӀацӀуги чвахулеб, бихьа-бихьарабги бокьулев, бихьа-бихьаралда хадувги улев, дуниялалъул лаззат-шагьват рекӀелъе лъугьун вугев чи гъов лъугьулевлъи, жинца жиндир шагьваталда рекъон хӀалтӀи гьабулевлъун, динияб абун оболочка гъосул бугониги, амма хӀакъикъат гъосул мурад батӀаяб бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб.